Good morning po. Matindog po an gabos, asin punan niyato an novena to Our Lady of Perpetual Help. Immaculate Mother, to you do we plead, to ask God our Father for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection and to give us new life. By this you make us your children to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you, merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Mary Immaculate, Star of the Morning, chosen before the creation began, destined to bring to the light of your dawning conquest of Satan and rescue to man. Bent from your throne at the voice of our crying, look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary Immaculate, Mother of God. We sinners honor your sinless perfection, fallen and weak, for God's mercy we plead. Grant us the shield of your mighty protection. Measure your aid by the depth of our need. Bent from your throne at the voice of our crying, look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary Immaculate, Mother of God. Please kneel. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross, Jesus gave you to us, our Mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son. Strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God, you accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share in his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the brokenhearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of Perpetual Help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care we specially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like our own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Holy Mary, pray for us. Holy Virgin, conceived without sin, Pray for us. Our Mother of Perpetual Help, Pray for us. We sinners call to you. Loving Mother, help us. That we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men. Loving Mother, help us. That we may be more and more like our divine Lord as you were. Loving Mother, help us. That we may be meek and humble of heart like your Son Jesus. Loving Mother, help us. That we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin. That we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance. That we may be aware of God speaking to us in the events of daily life. That we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation. That we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist. That we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion. That we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit. That we may strive to be true Christians by our loving concern for others. That we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously. That we may forgive from our heart those who have wronged us. That we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others. that we may work for the just distribution of this world's goods, that we may share our talents with others for the good of the community, that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service. Loving Mother, help us. That the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Francis, the bishops, and the clergy. Loving Mother, help us. That we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations. Loving Mother, help us. That we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know him. Loving Mother, help us. That we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements. Loving Mother, help us. That we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father. Loving Mother, help us. That we may die at peace with Christ and our fellow men. Loving Mother, help us. That we may be comforted at the death of other dear ones by our hope in the risen Lord. Loving Mother, help us. To pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs, pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Consecration. Immaculate Virgin Mary, Mother of God and Mother of the Church, you are also our Mother, perpetual help. With hearts full of love for you, we consecrate ourselves to your Immaculate Heart, so that we may be your devoted children. Obtain for us true sorrow for our sins and fidelity to the promises of our baptism. We consecrate our minds and hearts to you, that we may always do the will of our Heavenly Father. We consecrate our lives to you, that we may love God better and live not for ourselves, but for Christ your Son, that we may see him and serve him in others. May this humble act of consecration, dear Mother of Perpetual Help, we pledge to model our lives on you, the perfect Christian, so that consecrated to you in life and in death, we may belong to your divine Son for all eternity. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I ask of thee? I do not sigh for the wealth of earth, for the joys that fade and flee, but Mother of Christ, Mother of Christ, this do I long to see. The bliss untold which your arms enfold, the treasure upon your knee. Mother of Christ, Mother of Christ, I toss on a stormy sea. Please kneel. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you, we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love, to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own Mother to be our Mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang Makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan saimong linalang, huli kan saimong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan saimong kadonongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami saimo asin sa kapalibutan. Da kami nagin marahay na paraataman kan saimong linalang. Dai mi nasabotan asin naotob an saimong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan, namamatean mi na an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig an tig-initan, nagdadakul asin nagkukusog an mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamomoton na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng paraataman kan saimong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Cristo na samong Kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvacion. Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadolo kami saimo. Dara an samuyang pangangaipo tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagpupurisaw samuya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami sa saimong pangenotan, an mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bolong asin mapundo kan pag-ulakit kaining helang. Antabayi an mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghehelang na may matibay na kaaraman siring man pagkaherak. Ipinapamibi niamo an gabos na mga nagsasakit na marahay man tolos. Suruga an mga nag-aataman sainda. Tawi nin kapahingaloan an gabos na nagadan asin rangaha an mga nagmomondo. Warasan samuya an grasya sa panahon na ini nin kadipisilan na maghingowa para sa karahayan kan gabos siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagngangayo-ngayo kami saimo na taposon na an pagkalat kaining virus asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad nyamo huli ki Jesu-Cristong Kagurangnan, saimong Aki, nabubuhay asin naghahade kasaro kan Espiritu Santo, sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Pinapaalaw kami sa saimong pagsurog, o Banal na Ina nin Dios, haray pagpabayai an samuyang mga kahagadan asin mga pangangaipo, alagad danay na agawa kami sa gapos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Amen. Santa Maria, kaomayan nin mga naghehelang, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibi mo kami. Gabos na angheles asin mga santos nin Dios, Ipamibi nindo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po an gabos. Dios marahay na aga saindo, mga tugang. An satuyang Banal na Eukaristia ngunyan na aga, ipinapanongod sa mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat ni Jenson Tanyada, Jacqueline Rose Tanyada, Jenson Tanyada, for taking the board exam, Mister De La Cruz. Pasasalamat man kan Carullo family, Flordelisa Villar, Ensanerial family, Ascaño family. Siring man igwa man espesyal na kahagadan si Flordelisa Villar, asin to pass the board dental exam, Observacion Medrano, sa kahagadan man ni Flordelisa Villar. Para sa kapahinganoan kan mga minasunod na kalag, dulot kan saindang mga pamilya, Vicente, Sonia, Floro, Esther, kan Calios asin Lobindino family, gabos na kalag ni RG Marquez and family, Fidel Senior Trinidad, dulot ni Joy, sa gabos na kalag dulot kan Revivar family, Amparo Rose Yanson, Gapayaw family, siring man sa kalag ni Pert, Emma, Carolina, Ruperto Senior, dulot kan Ramirez family, sa gabos na kalag ni Glenda Baraga asin Mendina families, sa kalag ni Pert, Emma, Carolina, Ruperto Senior, Emetreo, Jesus, dulot kan Ramirez family, para kay Juan, Beatriz, gabos na kalag ni Josefina, Kai and family, para kay Susan, sa gabos na kalag, dulot ni Tang family, Emelita, ni Eileen Balute, Mary Angeli, ni Francia Quesmorio asin Danica Galiaga, para man kay Chua Chin U, Gotan T, Amado, Santiago, Mirna, Tan Bonco, Yushitin, Jose Tiat Un, Nathaniel, Niño, sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Antonia Chua and Uy and family, asin kay Antolin, Encarnacion family, Zenaida, Charlotte, Irinea, Basilio, dulot ni Weng asin kan Encarnacion families, Salvacion, Sesyong, gabos na kalag, dulot ni Mister and Missus Rolando Chua and family, sa gabos na kalag, dulot ni Chi Chua, gabos na kalag ni Chingbi Chua and family, Emma Benito Voltaire, dulot ni Pauline Imperial D and family, kay Isabelo Junior, ni Alvi Alamo and family, Justin Raymond, Nestor, Ray Joseph, David, ni Tessa Nyosa, Dolores, Juana, ni Marilu Gomez, Julieta, Ignacio, Jocelyn, Josefa, Gemma, All Souls, ni Jenny, All Souls, ni Josefina B, Felipe Senior, Fernando, Teresita, All Souls, kan Bejerano family, Romeo, kan Relao asin ni Bungao family, All Souls, kan Lirio Regio asin ni Bungao family, All Souls ni Clarita Del Rio and family, Nolita, Rosario, ni Nanette Barion, Gregorio, Melanie, ni Michelle Mandanas, para kay Winifreda, Domingo Senior, ni Girly Arquero, para kay Thomas, Gliceria, Charles Senior, Leona, Elena, Celso, Jose, Wantang D, Juan, Gregorio, Robert, All Souls in Purgatory, dulot ni Teresita Tan Clemente, para kay Antonio Senior, Rosario, Alejo, Eden, Alfredo Senior, Junior, Tiancy, Rosario, Manuel Bandoy, Agaton, Teodoro, gabos na kalag ni Ruben asin ni Eva Uy, Antonio, Donata, All Souls in Purgatory, ni Lori Bedford, Benjamin, ni Missus Agripa, JD ni Doktora Garcia Bermas, Juan, Milagros, Virgo, Nelia, Dolores, Lourdes, Nancy, dulot ni Marian Angela Ibarra, All Souls kan De Lima family, All Souls ni Maricho Gomez, Edna asin All Souls, Canas and Sakay families, Josefina, Mario, Josefina, Fermin, Fe, Fortunato, All Souls ni Maria, Sichel Manalo, Thomas, Tan, Clemente, Gleseria, Celso, Liao, Bengchan, Achiga, Chiang Anding, Charles Sr., Leona Lau, Antonio, Tia Beda, Nitz Chan, Tan Chulim, Tan Chu Sisa, Lourdes, Monsignor John, Father Paul, Ramon Sr., Elena, Gregorio, Juaning, Leho Su, Catalina, Eddie, Jose, Cipriano, Nene Uy, Rita, Chua Sun Ing, Chua Sun Yi, Dixon Ang, Robert, All Souls, dulot ni Rosalina D. and family, Jacinto, Belen, Edmundo, Rosita, dulot ni Lisel Serdiña, Sotero, Proceso, Nicor, Iscon, Soneli. Sa kalag ni Justiniano, Cesar, Melchor, Gerardo, Mora, Junior, Leo, Milagros, Dominador, Merced, Jose, Lucas, Eustaquia, Eutiquio, Florencia, Gregorio, Juana, Natividad, Martin, Honorata, Fermin, Elena, Crescenciano, Loreto, Amando, Poor Souls in Purgatory, dulot kan Asopardo Cantara and family, Froilan ni Rose Asopardo Cantara and family, para kay Fermin, Estela, dulot ni Milet Areola, Maria Eva, All Souls kan Espinas family, Federico ni Juan Lodado and family, Sosimo, Consuelo kan Isurena family, All Souls Legorio Sr., Josefa kan Codorniz family, Salvador ni Tessie Acuña, All Souls kan Codorniz family, Fermina, Rosa, Miguel, Jutilio Sr. ni Emily Lauta, Emilio, Elisa, Salvacion ni Mr. and Mrs. Bernard Nunez and family, All Souls ni Mr. and Mrs. Johnny Lutaw and family, Rolin, Nestor, Ami, All Souls, Nestor Jr. ni Roderick Delavin, para man kay Eladio, Isabel, dulot ni Rosemary Ray, Rosendo, Felicitas, Esquivel family, Leticia ni Ellie and Hai Esquivel, Felisberto, Beatriz kan Esquivel family, para man kay Rodolfo, Ruperta, Richard, Edgar, George, Eduardo Jr., Eduardo Sr., Blanca, Mauricio, Matilde, Adriano, Gloria, Regina, Karen, Francisco, Delfina, Erlinda, Bernardita, Moises, Paquito, Concepcion, Preciosa, Honorio, All Souls in Purgatory, dulot kan Filgueras asin Kaabay families, para man kay Marcelino Ian, ni Jess, Loretta and family, kay Efren, Luningning kan Orozco family, Amelia, Marcelio, Johannes, Victor, Maridel, Jude Romel kan Belga asin Hernandez family, Vicente, Teresita, Evangeline ni Mantes family, Evangeline ni Mary Grace, All Souls ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, Antonio sa saiyang death anniversary asin All Souls ni Merly Apinado. Gabos na kalag ni Ramon Antivola, gabos na kalag kan Donato family, Ray Joseph, Nestor, Constantino, Teodora, Salvacion ni Emmy Ribaya and family, Ricky ni Filipina Navarez, All Souls ni Jean Labalan, Epifanio Jr., Nenita, Fidencio, Lucas, Gloria, Angelina, Santos, Elmer, Raymar, All Souls ni Rene and Royce, All Souls ni Jean Labalan, Erlinda kan Villarasa family, Antonio kan Uy asin Floriano family, Thomas, Lina kan Loria family, Concepcion, All Souls ni Magen Rio Valdez and family, Ricardo kan Bongalon family, All Souls kan Meliamina family, Gloria, Marceliano Sr., Ruben, Marlene, Marceliano Jr., kan Atos asin Relucio family, Luz, Restituto, Salvador, George Jr., Josefina, kan Pareja, asin Carranza family, Josefina ni Salve Pavia, para sa kalag ni Eustaquia, dulot ni Romel Pavia, All Souls kan Pavia family, Pedro, Marcela, Pablo Trifuna, Francisco, Jesus Rene, Primitivio Senior, Paz, Antonia, Fidel, Florentina, Daniel, Rosana, Nicasio, All Souls in Purgatory, dulot kan Baliktars family, Primitivo Senior, Paz, All Souls kan Perez family, Jose, Irenita, Antonio, Salvador, Vicente, Alberto, Dan, Diana, Wilfredo, Pasita, Pablo, Rosario, Ignacio, Felisa, Armenia, Rosario asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Grace de los Santos and family, All Souls in Purgatory ni Mirna Raposon, Rolando and Romel and All Souls ni Mila Cabre and family, Pamela Ashley ni Malu and Roy Arimado, sa kalag ni Jacqueline, sorry, sa kalag ni Honario asin Luz, dulot ni Malu and Roy Arimado, para man kay Daniel and Marino, dulot ni Factor asin Buscaro family, Corazon, Ernesto, Gloria, Rodolfo, sa gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Noel Antequera, para man kay Palt, Primitivio Senior, All Souls, dulot kan Perez asin Padero family, asin man sa kalag ni Virgilio asin Bibiana, dulot kan Baula family. Matindog na po an gabos. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An pagkamoot kan Dios Ama, an biyaya ni Cristong Kagurangnan, an palaog kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang, sa aldaw pong ini, satuya pong pinagroromdom an gabos na mga gadan na paratubod. Ipamibi ta po sa paagi kan satuyang Santa Misa an kapahingaloan kan mga tugang niyato na nagtalikod na sa buhay na ini. Akoon ta an satuyang mga kasalan asin satuyang pagsolsolan bilang pag-andam sa pagdolot kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin saindo, mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin saindo, mga tugang, na ako ipamibi sa Kagurangnan tang Dios. Maherak man logod sato an Dios na makakamhan, pakapatawada an satong kasalan, darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Cristo, maherak ka. Cristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kamurawayan sa Dios sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tawong marahay an boot. Inoomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Dios, Hadeng langitnon, Dios Amang Makakamhan. Kagurangnan, Aking bugtong Jesu-Cristo, Kagurangnan na Dios, Kordero kan Dios, Aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akoa an samong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami, ta ika sana an banal, ika sana an Kagurangnan, ika sana an orog kahalangkaw, Jesu-Cristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Dios Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaugaying dangoga an samuyang mga pamibi, na kun pakosogon an samuyang pagtubod sa saimong Aki na binangon hale sa mga gadan, mapasarig man an samuyang paglaom sa paghalat kan pagkabuhay liwat kan saimong mga nasasangkoban. Huli ki Cristo na samong Kagurangnan. Amen. Enot na babasahon, pagbasa hale sa libro nin Kadonongan. Alagad an mga kalag kan mga matanos iingatan nin Dios, asin dai sinda mag-aagi nin kasakitan. Sa mata kan mga lolong, garo nagagadan an mga matanos, asin an saindang kagadanan pinaghohona na sarong kasakitan. Binabayaan kita kan mga matanos, alagad bako iyan kapahamakan. An totoo, sinda nasa katoninongan. Sa paghihiling, garo sinda pinadusahan, alagad pano sinda nin paglaom para sa buhay na daing kasagkoran. Kadikit an saindang padusa, alagad dakula an bendisyon na aakoon ninda. Binalo sinda nin Dios asin nahiling na maninigo sinda saiya. Binalo sinda sa horno siring sa bulawan, asin inako sinda siring sa sarong tinutong na atang. An mga naglalaom sa Dios makakasabot kan katotoohan. An mga maimbod mag-eerok kaiba niya sa saiyang pagkamoot, huli ta maboot siya asin maheherakon sa mga banal na saiyang pinili. Tataramon kan Kagurangnan. Salamat sa Dios. Malakaw ako sa kaibahan nin Kagurangnan. Malakaw ako sa kaibahan nin Kagurangnan. Igwang mga ngoso, alagad dai nakakataram. Igwang mga mata, alagad dai nakakamaan. Malakaw ako sa kaibahan nin Kagurangnan. Igwang mga talinga, alagad dai nakakadangog. Igwang mga dungo, alagad dai nakakaparong. Malakaw ako sa kaibahan nin Kagurangnan. Padagos akong nagtubod, dawa ngani ako nagsabi, "Makuri an sakong pagtios." Maski kan ako natakot asin nagsabi, "Mayo nang tawong masasarigan." Malakaw ako sa kaibahan nin Kagurangnan. Makulog para sa Kagurangnan kun nagagadan an saro kan saiyang mga banal. Surugoon mo ako, Kagurangnan, surugoon mo ako na aking lalaki kan babae mong oripon. Ako pinatalingkas mo. Malakaw ako sa kaibahan nin Kagurangnan. An ikaduwang pagbasa. Ikaduwang babasahon, pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Dai nindo aram na kitang mga binunyagan ki Cristo Jesus, binunyagan man sa saiyang kagadanan? Kaya ilunubong kita kaiba ni Cristo sa paagi kan bunyag sa kagadanan, tanganing arog saiya na binuhay liwat kan kamurawayan kan Ama, kita man pwedeng magkaigwa nin bagong buhay. Huli ta kun nakisumaro kita ki Cristo sa kagadanan na arog kan kagadanan niya, siring man makikisumaro kita sa saiya sa pagkabuhay liwat na arog kan pagkabuhay niya liwat. Aram ta na an dati tang pagkatawo ipinako sa krus kaiba ni Cristo, tanganing malaglag an makasalan na hawak, asin dai na kita magin oripon nin kasalan. Huli ta an tawong gadan na, talingkas sa kapangyarihan kan kasalan. Kun kita nagadan kaiba ni Cristo, nananarig kita na mabubuhay man kita kaiba niya, huli ta aram ta na si Cristo binuhay liwat, asin dai na nanggad magagadan. Mayo nang kapangyarihan saiya an kagadanan. Tataramon kan Kagurangnan. Salamat sa Dios. Matinog an gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Aleluya, aleluya. Sabihon mo, O Dios, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Aleluya, aleluya, aleluya. An Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan saimo, Kagurangnan. Kan si Jesus asin an mga disipulos naglalakaw, nagsabi, "Masunod ako saimo, sain ka man magduman." Sinimbag ni Jesus, "An mga amid igwa nin lungib, an mga gamgam igwa nin salagan, alagad an Aki nin Tawo dai nin mahihigdaan." May saro na sinabihan, "Sumunod ka sako." Alagad nagsimbag, "Tugoti ako na ilubong ko ngona an sakuyang ama." Si Jesus nagsabi, "An mga gadan ilubong kan mga gadan, alagad ika, lakaw asin irukyaw mo an Kahadean kan Dios." Igwa man na nagsabi, "Kagurangnan, masunod ako saimo, alagad mapaaram ngona ako sa harong." Sinimbag ni Jesus, "An minakapot sa arado asin minasalingoy, dai maninigo sa Kahadean kan Dios." An Maray na Bareta kan Kagurangnan. Pag-omaw saimo, Cristo. Sa aldaw pong ini, pinagroromdom ta sa satong mga pamibi an gabos na mga tugang nyatong nagadan na, lalong-lalo na an mga gadan na naging paratubod. Kasuhapon, pinagselebrar ta man an aldaw para sa gabos na mga santos, asin ngunyan na petsa 2, para sa gabos na mga gadan. Mga tugang, sa selebrasyon ta pong ini, may duwang bagay o duwang tema na dai ta maiiwasan na iyo an ipinapahayag kan selebrasyon. An tema manunungod sa pagkabuhay asin sa pagkagadan. Mga tugang, an duwa pong ining tema, parehas realidad nin buhay, asin parehas dai madudulagan. An pagkabuhay, siring man an pagkagadan. Enot an pagkabuhay, dai ta man baga po pinili na mabubuhay kita. Alagad ini regalo kan Dios na hinirasan niya kita kan buhay niya. Asin siring man an pagkagadan. Minsan pa habo mo na magadan, alagad maabot an punto na matalikod kita sa buhay na ini. Mga tugang, an duwa pong ini parehas regalo sa satuya nin Dios. Alagad minsan, nalilingwan ta an realidad na ini. Nalilingwan ta na an buhay asin an kagadanan regalo kan Dios sa sato. Kadakul, makamundo na dakul an mga tawo na an pagmati ninda, an buhay ninda, pasakit. Pasakit. Gani baga an buhay, impyerno. Gani baga an buhay, kahurasaan. Nalilingwan na apresyaron an mga biyaya asin bendisyon na itinatao sa satuya kan Dios. Sabi ngani baga, Parte kan buhay mananggad an mga kasakitan, pero apwera kaan, dapat makaukod na kitang bilangon asin i-acknowledge an mga blessings na itinatao sa satuya kan Dios. Tinuli ta pag kinumpara ta an mga blessings na nariresibi ta kumpara sa mga kahurasaan kan buhay, mas dakulon man giraray an blessings na inaako ta. Mga tugang, bilang parte kan buhay sa kinaban, gabos kita inaapodan na magin maray na tagapag-ataman kan buhay. Iyo baga po ini an misyon ta bilang mga parasunod ni Cristo, na magin maray na steward, magin maray na katiwala kan buhay. An buhay na ini itinao sato, itinao bako tanganing abusohon o raoton. Alagad an buhay itinao sa kinaban tanganing atamanon. So, magin man lugod kitang maray na tagapag-ataman kan sadiri tang buhay, siring man kan buhay kan satuyang kapwa. Iyo po ini an pangapodan sa sato, an enot na pangapodan sa sato kan selebrasyon ta sa ngunyan. Mga tugang, an buhay ta sa kinaban limitadohon man sana baga, halipoton man sana. Minsan pagustohon ta na dai magtalikod sa kinaban, alagad an kagadanan parte kan istorya kan buhay. So, maabot an punto na magagadan kita. Mas pasil na hilingon an buhay bilang regalo. Para sa iba, o para gayod sa kadaklan, an kagadanan gari bako regalo. Tinuli ta an kagadanan gari kadaihon. Iyo ini an paghiling kan iba. Death is a deprivation. Na tinuli ta sa pagkagadan, nawawara an buhay. Iyo baga iyan an usual na understanding ta kan kagadanan. Alagad, mga tugang, an kagadanan, pinapagiromdom kita sa okasyon ta ngunyan, na an kagadanan siring man regalo kan Dios sa sato. Tinuli ta an kagadanan, iyo an agihan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Mga tugang, iyo po ini an magayonon na misteryo asin realidad na lugod dai ta nalilingwan. Totoo, an buhay sa kinaban may hangganan asin pansamantala sana, igwa nin kagadanan, alagad an kagadanan bako man kataposan kan gabos. An kagadanan bako kataposan kan istorya kan buhay. Alagad an kagadanan panibagong kapinonan kan panibagong buhay na nakatagama para sa sato. Mga tugang, an satuyang pagpamibi sa gabos na mga gadan, an pagromdom ta sa mga santos, pagpahayag ini kan satuyang pagtubod sa buhay na daing kasagkoran. Saro sa mga magayonon na elemento na satuyang pinagtutubodan. Actually, dai mo kaipuhan magin Kristiyano tanganing magtubod sa life after death. Tinuli ta gabos man gayod na relihiyon nagtutubod sa arog kaini. Manlaen-laen sana an klase kan pagtubod. Alagad gabos nagtutubod sa life after death, na igwa nin buhay pakatapos kan satuyang pagkagadan. Mga tugang, pinapagiromdom kita, an buhay na nakatagama sa sato ngapit na panahon, dapat na pinag-aandaman. Kaya ngani, daa po itinao sa satuya an buhay sa kinaban, tanganing atamanon, tanganing maisabuhay ta an pagtubod, an katanosan, na iyo an preparasyon sa pag-ako kan ikaduwang buhay. Mga tugang, iyo po'y hahagadan tang biyaya sa mahal na Dios, na lugod dai ta pagsayangon an mga abilidad, an lambang oras, an lambang panahon na itinatao sa satuya kan Dios sa kinaban. Gamiton ta bilang preparasyon sa pag-ako ta kan buhay na daing kasagkoran na nakatagama para sa mga nagtutubod ki Cristo. Sa liwat, sa pagpadagos ta po kan Santa Misa, pagbiriyoon ta an satong mga pangadyi Ipamibi ta an mga tugang ta na nagkagaradan na. Hagadon niyato sa mahal na Dios na lugod an kapanoan kan buhay asin an kapanoan kan kaogmahan padagos na itao sainda gikan sa kamot kan Dios. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Itinulot niyamo an arak asin an tinapay, nganing magin kakanon nin buhay na mayong kasagkoran. Ako, Kagurangnan, an samuyang tolos ngunyan, tanda kan samuyang pagkamoot sa saimo asin sa kapwa. Matindog kan gabos. Magpamibi kamo, mga tugang, tanganing an sako, an saindong atang akoon man kan Dios na Makakamhan. Akoon man lugod kan Kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaomawan asin kamurawayan kan saiyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, papagkanigua an samuyang mga atang tanganing an saimong mga nasasangkoban na gadan na, akoon sa kamurawayan kaiba an saimong Aki, kun kiisay kami inaayon sa dakulang sakramento nin saiyang pagkamoot. Siya na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mi na sa Kagurangnan. Magpasalamat kita sa Kagurangnan na satuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen, magpasalamat kami saimo, Kagurangnan, Banal na Ama, Dios na makakamhan asin daing kasagkoran, huli ki Cristong Kagurangnan, na iyo an kaligtasan kan kinaban, an buhay nin mga tawo, an pagkabuhay liwat nin mga gadan. Kaya an hukbo nin mga angheles nagsasamba kan saimong kamahalan, nag-oogma sa atubang mo sagkod pa man, nag-aarang kami na ipagboot mo na makasanong sa sainda an samong mga tingog sa kaogmahan nin mga magkairiba na nagrorokyaw. Banal, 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 an Kagurangnan, Dios nin mga hukbo, Dios nin mga hukbo. An langit asin daga, pano kan saimong kamurawayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan Kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan saimong Espiritu, tanganing para samo magin hawak asin dugo kan samong Kagurangnan na si Jesu-Cristo. Siya na sa nugaring naboot nagpaubaya sa pasyon, nagkua nin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa saiyang mga disipulos na an sabi, "Mag-ako kamo gabos magkakan kaini, ta ini an sakuyang hawak na idodolot para saindo." Siring man baka pamanggi, pagkua niya man nin kalis, giraray pagpasalamat saimo, itinao sa saiyang mga disipulos na an sabi, "Mag-ako kamo gabos mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para saindo para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibohon nindo sa pagromdom sako." Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, Kagurangnan, ipinapamareta niamo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magadol. Kaya kami na nagroromdom kan saiyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot saimo, Kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod saimo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Cristo, nakikimaherak na magkasararo logod huli kan Espiritu Santo. Giromdoma, Kagurangnan, an simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamoot, kaiba kan samuyang Santo Padre na si Francisco, kan samong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdoma sa saimong pagkaherak an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan akoa sinda sa liwanag kan saimong lalawgon. Kaheraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, kan mga banal na apostoles asin santos, na kadto pa nakapagaya-gaya saimo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway saimo siring man, huli sa Aki mong si Jesu-Cristo. Huli saiya, sa saiya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon saimo, Dios na Makakamhan, an gabos na kaomawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na togon, pinatood kan diosnon na kaugalean, nangangahas kitang magpamibi. Ama niamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami, Kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niamo an katoninongan, tanganing sa tabang kan saimong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami naghahalat kan pagdatong ni Cristo, samuyang Paratubos. Huli ta saimo an kahadean asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu-Cristong Kagurangnan, ika na nagsabi sa saimong mga apostoles, "Katoninongan iwinawalat ko saindo, katoninongan itinatao ko saindo, Hare paghilinga an samong kasalan, kundi an pagtubod kan simbahan. Papagkanigua na siya mapatuninong asin magkamoroniyog sosog sa saimong kabotan, ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan Kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Magpatinaraohan kita nin katoninongan. Peace be with you. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami, kaheraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami, kaheraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawe kami nin katoninongan. Uya an Kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag maoomayan. Atamanon man logod kita kan hawak asin kan dugo ni Cristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Spiritual Communion Prayer. As I cannot this day enjoy the happiness of assisting at the holy mysteries, O my God, I transport myself in spirit at the foot of your altar. I unite with the Catholic Church, which by the hands of the priest offers you, your adorable Son, in the holy sacrifice. I offer myself with him, by him and in his name. Apply to my soul, I beseech you, merciful Jesus, your infinite merits. Apply them also to those for whom I particularly wish to pray. I desire to communicate spiritually, that your blood may purify, your flesh strengthen, and your spirit sanctify me. May I never forget that you, my divine Redeemer, died for me. May I die to all that is not you, that hereafter I may live eternally with you. Amen. Mapamibi kita. Responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. By your coming as man, Lord, save your people. By your birth, Lord, save your people. By your baptism and fasting, Lord, save your people. By your suffering and cross, Lord, save your people. By your death and burial, Lord, save your people. By your rising to new life, Lord, save your people. By your return in glory to the Father, Lord, save your people. By your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. By your coming again in glory, Lord, save your people. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants, our brothers and sisters, who had gone to their rest in Christ, may share in this joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. Kagurangnan, namimibi kami, warasan na an saimong mga nasasangkoman na gadan na makabalyo sa mansyon kan liwanag asin katoninongan, na para sa sainda kami nagselebrar kan Sakramento Paskwal, huli ki Cristong Kagurangnan. Amen. Bendisyonan kamo kan Dios na Makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa. Magdanay man lugod kita sa pagkamoot ki Cristo. Salamat sa Dios.